Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan saya Ejal Channel ya teman-teman. Dalam kesempatan ini saya akan memberikan ramuan rahasia agar ayam ini tidak mogok makan, nafsu makannya tinggi dan juga cepat besar ya. Namun sebelum lanjut, dukung terus channel ini dengan cara like, komen, serta subscribe agar kami selalu bersemangat untuk membuat video-video yang lain yang insya Allah bermanfaat untuk teman-teman, terutama teman-teman pemula. Baik teman-teman, ramuan yang saya pakai ini adalah daun kemangi, yang kedua daun kelor, yang ketiga adalah kulit jeruk ya teman-teman. Tentunya semua ini didapat dengan gratis di pekarangan rumah ya. Tiga bahan tersebut adalah mengandung manfaat yang sangat baik sekali ya buat ayam-ayam kita, terutama ayam yang kurang nafsu makan ya. Dan juga ramuan ini adalah dapat membantu mempercepat pertumbuhan ayam ya. Sambil kita menunggu proses untuk kita bikin ramuan ya, perlu saya berikan informasi terhadap teman-teman mengenai manfaat dari semua bahan yang saya kumpulkan ya teman-teman. Daun kemangi, daun kelor, dan kulit jeruk ini dapat digunakan sebagai suplemen pakan alami untuk ayam. Karena apa? Karena kandungan nutrisi dan senyawa bioaktifnya yang berpotensi untuk meningkatkan nafsu makan dan mendukung pertumbuhan ayam ya teman-teman. Jadi sangat baik sekali digunakan dan ini tentunya sangat sehat sekali ya. Untuk yang pertama ada daun kemangi ya. Daun kemangi bermanfaat adalah meningkatkan nafsu makan ya. Daun kemangi dikenal dapat menambah selera makan, yang juga berlaku untuk ayam piaraan kita ya teman-teman. Yang kedua, mendukung pertumbuhan ya. Penggunaan tepung atau kemangi segar ini dalam ayam ini dapat memacu pertumbuhan dan memperbaiki konversi pakan serta penggunaan pakan yang baik ya teman-teman. Karena dengan kita beri ramuan ini, pakan akan terserap dengan baik oleh ayam. Yang selanjutnya adalah kesehatan pencernaan ya teman-teman. Kemangi ini sangat baik sekali ya, karena mengandung atsiri yang berfungsi sebagai agen antibakteri alami ya, untuk membantu mencegah gangguan pencernaan dan menjaga kesehatan usus ayam ya, sehingga ayam-ayam kita ini akan semakin hari semakin gemuk karena nutrisi pakan akan diserap dengan baik ya. Yang selanjutnya adalah penguat imun ya. Daun kemangi dapat membantu memperkuat sistem kekebalan tubuh ayam. Sangat baik sekali ya teman-teman diberikan terhadap ayam. Diberikan manusia aja baik ya, apalagi diberikan terhadap ternak-ternak ayam kita ya. Yang kedua ada daun kelor ya. Ini tentunya tidak asing sekali dan ini sering dipakai buat peternak-peternak ya. Untuk manfaatnya, yang pertama adalah daun kelor ini kaya akan nutrisi ya. Daun kelor ini memiliki kandungan protein, ada vitamin, ada mineral, yang menjadikan bahan pakan tambahan yang sangat baik untuk nutrisi ayam, sehingga teman-teman ini sudah tidak asing dengan daun kelor ini ya. Selanjutnya adalah meningkatkan nafsu makan ya. Daun kelor memiliki manfaat dalam meningkatkan nafsu makan yang sangat baik untuk ayam yang sedang dalam masa pertumbuhan atau pemulihan dari penyakit ya. Nah, ini tentunya teman-teman bisa budidayakan sendiri di rumah dengan cara tinggal menancapkan batangnya ya, seperti itu ya. Selanjutnya adalah mempercepat pertumbuhan ya. Kenapa? Karena potensi nutrisi dalam daun kelor yang sangat tinggi dapat mendukung pertumbuhan ayam. Meskipun metode pemberian yang tepat ini penting untuk memastikan konsumsi ayam yang optimal.
yaitu dengan diberikan tidak melebihi dosis ya teman-teman. Dan tentunya ini bukan bahan pakan pokok, tapi ini adalah alternatif ya, pakan tambahan. Selanjutnya adalah meningkatkan kualitas produk ya. Suplemen daun kelor ini diketahui dapat memperbaiki kualitas daging dan telur yang dihasilkan, sehingga ayam ini ketika kita potong ini akan dagingnya gurih dan kenyal serta aromanya yang menggoda selera ya. Yang ketiga ada kulit jeruk ya. Ini daripada dibuang begitu saja ya teman-teman, dimanfaatkan untuk ramuan alami untuk ayam ya. Ada sumber antioksidan dan vitamin C ya. Kulit jeruk ini mengandung flavonoid dan vitamin C tingkat tinggi ya, yang berfungsi sebagai antioksidan alami untuk meningkatkan kesehatan ternak kita ya. Selanjutnya adalah ada antibiotik alami ya, karena senyawa aktif dalam kulit jeruk ini berfungsi sebagai antibiotik alami, membantu menjaga kesehatan ternak dan berpotensi mengurangi lemak pada ayam pedaging jika kita memelihara ayam pedaging ya teman-teman. Yang selanjutnya adalah meningkatkan kinerja pertumbuhan ya. Ekstrak kulit jeruk ini ditambahkan pada air minum atau bisa langsung dicacah dengan kecil-kecil. Ini bisa meningkatkan performa ayam agar cepat besar ya teman-teman. Nah, ini tentunya semua bahan ini bisa didapatkan dengan gratis dan mudah dicari ya teman-teman. Apalagi kulit jeruk ini daripada dibuang, mending kita manfaatkan untuk kesehatan ayam-ayam kita ya. Untuk caranya bisa seperti yang Anda dilihat di video ini dengan cara di blender, atau teman-teman bisa dicincang yang kecil-kecil dan langsung diberikan dicampur dengan pakan. Kalau saya tadi saya blender, saya kasih air agar bisa keduanya, bisa dicampur dengan pakan dan juga bisa dicampur di air minum ya teman-teman. Caranya seperti itu. Nah, ini sangat mudah dan sangat murah sekali ya. Mungkin cukup itu ya teman-teman untuk sharing pada kesempatan kali ini. Ada kurang dan lebihnya saya minta maaf. Dukung terus channel ini dengan cara like, comment, serta subscribe. Akhirnya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sehat selalu, salam murah rezeki, dan salam peternak rumahan.